Galungan ring Sukpol. Apa? Ih, ada asap. Biasa aja gitu. Ah, ini udah benar nih. Galungan ring Sikpol, Iowa, South Dakota. Gitu, Pak. Ini raya nih. Ih, yang penting.